Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ini kita akan masuk chapter baru iaitu chapter 8. Rotational motion of a rigid body. Okay, so remember, this chapter tak akan keluar PSPM tapi dia akan dijadikan chapter untuk kamu buat assignment. So, it's very important that you understand this chapter supaya kamu boleh buat assignment kamu yang dalam tempoh 2 minggu ni, okay? So take a look at the keyword over here. So, I have the notes. This is all the long notes and all kan, but I'm going to summarize it. Nanti kita akan buat latihan saja. Okay, so what is meant by rotational motion? Okay, rotational motion adalah benda yang berputar lah. Apa-apa benda yang berputar kan. Contohnya macam kamu sepak bola kan. Lepas tu bola tu berputar di udara. Ataupun this bumi, our earth rotates kan. Okay. So, apa-apalah jenis pergerakan objek yang berputar, we call it a rotational motion, okay? But before this, we've learned about circular motion, kan? Circular motion, okay? Circular motion, apa beza dia dengan rotational motion? Circular motion adalah pergerakan dalam bulatan, okay? Contohnya macam kereta, kan? Kereta berputar, ataupun apa? Ataupun kamu ada tali panjang, lepas tu dia berputar, kan? Okay? So, itulah circular motion. Basically, motion dalam yang bentuk dia bulat, okay? Tapi rotational motion adalah something yang berputar and then dia kena ada dia punya axis itu. Macam mana bisa cakap? Rotates about its axis. Contohnya apa? Contohnya macam dia tak semestinya dalam kena in circular motion. Rotational motion ni boleh jadi macam contoh kamu ada jongkan-jongkit kan? Lepas tu dia ada what we call as pivot. Pivot ni yang macam benda yang mencengkam something tu supaya benda ni boleh bergerak. Okay. So pivot ni. Okay. So ni kita boleh cakap juga dia berputar kan. Up and down, up and down. Okay. Rotates about its axis ataupun about its pivot. Okay. So basically rotational motion lah something yang ada pivot lah. Contoh apa lagi? Contoh kamu ada pintu kan. Kamu ada pivot dekat tepi ni kan. So, pintu tu akan rotate ke depan dan ke belakang. Okay. Ataupun bumi pun boleh juga. Bumi kita ada tengah-tengah tu, axis dia. And then dia pun berputar. Okay. So, itu what we call as rotational motion. Okay. The keyword is that you have to have a pivot. Okay. Something yang mencengkam dia supaya dia stick and then dia boleh berputar. Okay, so that's what we call rotational motion. Okay, so apakah persamaan antara rotational motion dengan circular motion? Okay, persamaan adalah dia menggunakan terms-terms yang sama. Okay, so nama pun melibatkan pergerakan. Mestilah ada kedudukan, mestilah ada kelajuan dan pertambahan kelajuan. Ataupun dalam bahasa Inggeris adalah mesti kita akan cakap pasal displacement, velocity, acceleration, okay? So, it's just the same, okay? So, we are going to use the same terms in circular motion and then kita akan gunakan in rotational motion. If you lupa, so let me remind you, okay? So, besides rotational and circular motion, you also have learned about linear motion, okay? Remember, linear motion adalah pergerakan in straight line. Contohnya, kamu berjalan atas tanah kan? Ataupun kereta bergerak, okay? So, it's always in a straight line lah. Okay, so normally untuk linear motion kita panggil displacement sebagai S kan, and then unit dia adalah meter. Sejauh mana kamu bergerak 50 meter, okay. Tapi in rotational motion, we call it as, okay, kalau dia rotates kan, okay, kita akan use the same terms as circular motion. So, dia akan rotates with angle theta. Kita define berapa jauh dia bergerak tu with theta lah. So, let's say like it start from here, it goes from there. So, we call this as what? As angular displacement. And then, the unit is theta lah. Okay. And then, the unit, SI unit dia adalah, kita tak guna degree but we use radian. Okay. So, that is for displacement. Okay. For velocity, okay. So, velocity in linear motion, we call it velocity lah. So, velocity is displacement over time, isn't it? Okay. And then, sama juga, untuk rotational motion, we call it as angular velocity, okay. Angular velocity, the symbol is omega. This W we call it omega. And then, the formula would be omega equals to angular displacement over time. Okay, sama je lah. And then, the unit would be, this one is radian bahagi dengan second. So, radian as -1. Okay, and then acceleration
We call it as angular acceleration. Basically kita letak angular lah kat depan tu untuk tahu dia rotates And then the unit is alpha. Okay. So acceleration is V final tolak V initial over T kan. So sama juga. Angular acceleration is omega final tolak omega initial over time. Okay. So this one is angular velocity lah omega tu. Okay. So I hope you remember that. Okay. And then kita akan spesifikkan lagi. Kalau dia minta average angular velocity. Okay, I'm just going to write this down. Okay, so basically what happened here kan, misalkan gantikan saja simbol yang ni dengan simbol dalam rotational motion kan. Contoh macam this one, mesti buat average angular velocity is equals to S kan, kita guna theta final tolak theta initial over T final tolak T initial. Okay, and then the unit will be radian as -1. Okay, so that is for number 4. And then number 5 we have average acceleration, so we call it as average angular acceleration. Okay, so basically the unit is the same lah, sama je, mesti tukar je kan, omega final tolak omega initial over T final tolak T initial, and then the unit will be radian as -2. Okay, and then we have instantaneous velocity over here. Okay, so apakah beza average dengan instantaneous velocity? Remember, average tu adalah average lah, you ada masa daripada awal sampai akhir kan, and then objek tu bergerak dengan kelajuan dia yang berubah-ubah tu, so kita cari average je lah. So basically kita ada point initial, point final. So kita ambil initial dengan final lah. Tapi untuk instantaneous velocity, dia adalah velocity at particular time. Okay. Contoh kalau kita ada perjalanan tu, katalah bila dia nak time sama dengan 2 seconds, so berapakah velocity yang dekat sini. Okay. Selalu kita akan differentiate lah. Dia akan kasih equation, kita akan differentiate. Nanti mesti tunjuk contoh But basically instantaneous velocity pun sama. So ini kat sini dia akan jadi instantaneous angular velocity lah kan. So ni akan jadi omega instantaneous. So just formula is just the same, tapi tukar simbol saja. Okay, this one the limit ni kan, ni adalah ni adalah simbol untuk differentiation nanti kita akan tunjuk macam mana. Ni pun sama. So ni mesti tulis laju-laju. This one akan jadi instantaneous angular acceleration. Ini pun sama. Dia ada acceleration banyak-banyak. Lepas tu dia nak acceleration at one particular time saja. Okay. So instantaneous lah. So sama je formula dia. I'm just substituting tukar je dia punya simbol dia kan. Okay, you don't be scared lah. Omega over delta T. Okay, so itu saja. Okay, nanti kita akan gunalah semua benda ni. Okay, nanti Miss akan ajar tunjuk soalan. Okay, so ada satu lagi formula yang mengaitkan linear motion dengan rotational motion. Okay, contohnya kita ada linear motion, kita ada S kan. Rotational motion kita ada theta, right? So the formula would be S is equals to R theta. Okay. Okay, so and then kalau velocity pula dengan angular velocity, so dia akan jadi V is equals to R omega. Notice that the R is in the middle lah. And then acceleration and angular acceleration, kita akan guna acceleration is equals to R alpha. Again, R in the middle. So this one you have to remember the formula lah. Okay. This one, and this one. Okay. So itu adalah terms in rotational motion. Let's try to do the questions.